Okay, oh, non dak abangke Numaligarh town lo labangke. Hala abangke ne ekdom gari lo. Koson lang mesen ma? Oh, lang mesen. Arni abang sopik. Arni sopik di. Okay, oh, jo langmepik an dak ke a-view point ke kelang melo. So, yo. Oh. Lahenlo yo, a-view point abangke. Kesut lo lo labang ya, photo name chiklik lo. Oh, lapu ik a-channel seme do. Oh, channel amen abangke. Oh, amen malo. Oh, ik amen labangke Marson Rongphar pu. Oh, labangso channel name humri am tha. Yo. Pal bu theta yo. Photo chiklik lo lo ani dungi. Laso telong along non kam keklem atum dopik ladak hedi. Dak alangroi lo labangke. Yo. Lake langroi lo. Jo. Phere meme an pen dak. Jo. Hey guys, and welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay, oh, pini a-vlog abang hedi, netum elong adim kelamji pu langmepik adim ta lasi nangtum aphan paklang ponji kopi adim ma pulote labangke. Oh, mo adim le ansi chinipo lasi. Non lapu a-video nanglang non, non netum kedamji abangke lapuno, neli bag nathu lasi. A-video kecheng menjo nanglang non, kopisi dak klem ma pu nangtum theklongpo. Tong non kente a-video le lang non. Okay guys, oh, non netum dambomlo, adim abangke hedi labangke langmepik an. Mo nangtum hadak le rok te theklongpo kopi ajagat ma ke lasi non lapu nanglang non a-video le. Non netum tovar dambomlo jo. So guys, oh, a-video abang lapu kecheng menjo nanglang non anke. Nangtum thekponlongpo koson ajagat ma labangke, koson adim ma nangtum chiniponpo lasi. A-video abang lapu kecheng menjo nanglang non. Okay guys, so Okay, oh, non dak, oh, Numaligarh town nanglelo labangke. Oh, dak ke Numaligarh pu hedi, bang ipu pu hedi. Oh, laso adim lo, town lo labangke. Lasi non nelitum kedamji ajagat abangke. Oh, elong adim hedi, kosonlo ship mate telong kelang damji pu, lasi. A-video abang le nanglang non kecheng menjo anke nangtum chinilo pon lapu labangke. Thekponlong lapu pusi. A-video abang le kecheng menjo nanglang non. Okay, oh, non dak abangke Numaligarh town lo labangke. Hala abangke ne ekdom gari lo, hala pensi hadak ta monit dolo hadak. Ne ekdom ta hadak si do pu hedi. Lasi non kedamji abangke, oh, lapu asai jo. Lasi non dambomlo. Labangke ne ekdom car lo. Okay guys, oh, non kedamji abangke, oh, lapu jo de. Lasi lapu kecheng menjo nanglang non a-video abang. Lapen ke a-video jongsi lang mesen mate like, comment, lapen ke subscribe tengne non. Lapen neli sirme lason anso se aphrang aphrang prom thekji ajakong nangtum nangpinon. So, non kedamji pu abangke lapu pen bang bon hu. Lapu pen abangke kali bon. Non si first time lang netum abang thai di. Lasi a-video abang le lapu nanglang non kecheng menjo. Oh, labangke ne ekdom car lo. Dambomlo latum ta aphrang. Lasi non netum ta lapu ne ek pen dunbomlo. Jo temple hedi, langmepik an lahai temple hedi. Jo. So, hello, wing lang pusi, oh, lapu a-video abang le nanglang non. Anpar abangke chinipon lapu labangke thekponlong lapu. Okay. Aduk adopik. Okay guys, so off road side de, dak abangke aduk angselo. Camera ta clear thu thelap le. Okay. Ko aduk yo. Aduk chinglu ne lo itu. Oh my God. Okay. Lapulo dam-i abang ke. Oh shit. Lapu yo, lapu yo. So, non damji abang ke, hala pusi dam-i pa hedi. Lasi non video. Oh my God, hala lo yo. Apa ni abang ke? Aship abang ke. Oh wow, so amazing. Okay guys, so अभी यहाँ में पहुँच गए। Wow. Adim nanglelo guys, so non abang ke. Ahormu ke hala henlo, lasi neli nangpaklang pon nanglitum aphan, lasi a video abang lapu. Kecheng meju nang nang. So hala abang ke nelitum gari lo, abang ke. Lapu abang ke neli lasi ke drive abang lo pini abang ke. So guys, so non abang ke hadak le pale nang ante non. Halaso ahormu neli langdamlo nang, neli nangtum aphan nangpaklang po. So, hajo, nelitum ta abang. Okay guys, so dak gari dopik, kopi thema pulo tangte lake. Lahai ho bostu kevan gari lok si do dak. Lapen ke jo. He, big big an adim sreme di. Lake, oh, laso alangroi amen lake abang ke Kalijuni alangroi hedi. Ladak telong kebi along hedi. Oh, ship kepasang adim hedi. Jo. Lahai henlo, ahormu abang ke. Jo. He, big big an. Uma si hedi, bhari bhari an jo. Nangtum le me theklonglo. Labang ke. Jo labang ke hapu, ikum tame bang bomlo. So lapu abang ke clear le detlo, arni do masi hedi. Okay guys, so non neli adung pen nangpaklang po labang ke. Jo dak kam keklem nang me do. Lake kam keklem dumlo. Jo. The big big an, langme big big an. Non lapu dam bomlo nang. Jo. Oh my God. Kethe renti thu kalang lo. So guys, oh, alangroi sirme neli non nangpaklang ponpo. Labang ke, alangroi amen labang ke Kalijuni hedi. Oh, laso alangroi along si dak dolo. So, non lapu a video le nanglang non. Oh my God. Keding renti jo nangtum theklonglo bodi ho. Ding pik pik an jo. Lapu bithe ta do laplo. Jo. Bhari bhari. Abang ke hala abang ke ekta hala ke langroi along si do de. Hadak tame neli nangpaklang ponpo, non nanglang non a video abang. Anke nangtum chini pon lapo. So guys, oh, labang ke lata ihum lo, anpar abang ke lata ihum lo. Jo. He pik, he pik an dak hedi. Jo la langroi along lo. Oh my God. Kelang me de kelang lo jo. Dak do laplo, hala ta ihum lo, anpar abang ke lata ihum lo. Jo. Ding pik pik an, lasi lapu. Non ke ik aphan le inghong lo nang, alangtum a reaction koson ni labangso adim kelang hedi. Lasi lapu a video abang le kecheng meju nanglang non ke nangtum chini pon lapo lapen ke thek pon long lapo. Torong de non gente hala ik atum aphan le inghong lo nang. Okay guys. Koson lang mesen ma? Oh, lang mesen. Arni bang so. Arni sopik di. Okay, oh, jo langmepik an dak ke a view point ke kelang melo. Alangroi thepik mati jo, jo pon da langroi side lo. So. Okay. Iko lang thepik bo. Jo, apu dam longle, dam longle ni dam ready ko. Jo. Okay, ho, lapu ke ik atum lo. Jo. Alangtum atum kelang aphansi vang lo. Jo. So, non la ik atum abang ke. Alangtum gari pensi kevang dei. La ke netum abang ke bike pensi kevang. Ya. Lasi non kelang damlo lapu ik atum sitame. Jo. Rusit sitame jo thepikpik dak ke. Ya. Kepaklang to video banai nang dak. Okay, apu dam longle, dam longle ni. Dam longlo da dune. So guys, oh, lapu abang ke a-ik lo. A boss lo lapu abang ke. Kalo abang ke, oh, atum hedi dam bomlo. Mau nang ta. Oh wow, non abang ke jo arlo anang lut-etlo abang ke, nelitum hedi arlo anang lut choklo. Jo, nangtum theklonglo bodi. La tame jo kopipi ahormu ne dak dolaplo, ili chini un-e. Kopipi dong abang bonai ne. Jo. Jo. Thepikpik an jo, hala pu pen tame. Oh, lapu an lo. Oh, arni dak so. Koma hedi. Okay guys, oh. So, jo. Oh. Lahenlo jo, a view point abang ke. Thepikpik an jo, ship hedi, mane hala ta ekta lo, lapen ke lahai an tame dolaplo. Okay guys, oh, alangroi abang ke hala pis do. Mane langroi tame thetan ya. Kesut lolo lapen ke photo tame chikle lolo. Hala pu ik achena sitame do. Oh, channel amen abangke. Oh, amen. Amen malo. Oh, ik amen labangke Marson Rongphar pu. Oh, labangso channel tumi humri am tha. Yes. Oh, gospel longvikji alangli along. Gospel song pen lapenke Arnam alam a video kabonai. Jume pekpek langme pekpek an. Lasi nangtum humri am tha alangli channel along sitame. Oi, nalo. So, lapu abangke, bai nang ke bek kelak, ongsi kesang lapu abangke. Athema hello vek mati di ke bang. Hello vek. Si jo, labangke kopi ahormu ne. Alang sitame lahenlo jo. Dak alang roilo labangke. Jo. Lake lang roilo. Jo. Phere meme an pen dak. Jo. Ha, lapu abangke dilong lo dei. Jo. Anke lapu abangke lang. Okay, moje pik jo. Ha, lapu abangke theta jo. Photo chiklik longlo ani dungi. So, nonke jo la ta kopi apong lo ne. Lasi labangso video jongsi lang mesen te like, comment lapenke subscribe nangpidun tha neliphan tame. Neli tame la-an sose kelang mesen, kelang mesen adim nangtum aphan nangpaklang pon thekji aphan nangtum jakong nangpidun tha. Non abangke alangliphan photo click po. Lapu ke lang ke avelo, anke lapu ke cha ho. Hala abangke bridge lo. Oh. Labangke bridge lo, anke non la dilong. Lapu abangke a-ik lo. Anke jo. Thepik an di laso ahormu hedi, alang tame thetan mati ha pu-an jo. Anpar abangke laso pada daksi pasang tanglo. Mane hedi actually abangke laso atelong pen hapu si, laso adilong pen hapu apar si laso atelong keponji pu hedi labangso ship he. Sitame kopilo, dilong dokok amatsi ponno daklo. Anpar abangke ahormu si keponji pu hapu athak an hedi. Anpar abangke ponno daklo, non la daksi pasang thirlo adim abang hedi. Jo. Ai jo, ik ta video bonai lo. So, okay guys, so lapu a video le nanglang bom. Okay guys, so non last lo labangke neli nangpaklang thupo. Labangke ho. Non labangke laso atelong pai dei. Laso atelong along non kam keklem atum dopik ladak hedi. Jo. Alang sitame thepik, thepik, thepik an. Ha lapu pen lapu hedi ho. Asap sap ke chechar. Oh, atelong amatsi thetan lo mati ho. Dak hedi ho. Jo. Dak kam keklem atum dopik hala ke kam keklem atum longlo. Anpar abangke jo. Non monit vang-o an kelang atum hedi. Hala pu atum vangbom lang non kelang atum. Jo. Lasi lapu nanglang bom a video abangke nangtum details chini pon lapu. So guys, oh, let's see how. Non abangke hem kedampo pu lo, netum lang-etlo jo. Hala pu pen lang-et si non kevanglo, anpar abangke, non abangke hem si dampo pu hedi. Oh, lasi last bangso video jongsi lang mesen mate hedi. Like, comment, lapenke subscribe non neli channel aphan sitame. Neli sitame lapuson aphrang ke aphrang pon thekji aphan lapenke mesen mesen ajaga nangtum aphan nangpaklang pon thekji aphan nangtum nang support tha pusi ning thelo lapen support pusi ning thelo. So, pini a video ke la-an avelo. La-an si kan tono lapenke subscribe ting ni non. Okay, bye bye.